Good to have you all here. Good to be welcoming Shabbat together. Thanks for coming. Thanks for being here and being part of our community. We're going to go ahead and begin our service today. We're in the Sidor Lev Shalem. These are, looks like this, but without a post-it note taped to the front. We'll go ahead and begin. Shabbat Shalom, Bernard. We'll go ahead and begin page 10. Yedi nefesh avarachaman meshoch avdach eretonach yarut avdach kemo aya yishtachaveh mul hadarach Ki yerav lo yedidu utach mino fetzuv vechol tam yadur na'el ziv ha'olam nafshi cholat ahavatach Anael narefana la beharot la noam zivach az titchazek v'titrapeh v'hayta lach shivchat olam v'tikemu rachamecha v'chusna al beino havach ki ze kama nichsof michsaf lirot ptiferet uzach anaeli machmad libi chushana ve'atid alam yigalena ufros chaviv alai etzukat shelomach ta'ir eretz mikvodach nagila v'nismecha bach מהר אהוב קיווה מועד וכונני כימי עולם ידה נה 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 ידה נה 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 ידה נה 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 ידה נה ידה נה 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 ידה נה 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 ידה נה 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 Yana na na na, yana na, yana na na na, yana na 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 na, yana na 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 na, yana na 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 na, yana na na na, yana na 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 na, yana na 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 na, yana na na na, yana na na. Page 11. Lechuneranena, lechuneranena, lechuneranena l'Adonai. Lechuneranena, lechuneranena, lechuneranena l'Adonai. Naria, naria, letzuri shenu, nekadma fana betoda. Naria, naria, letzuri shenu,
בזמירות נריאלו, לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. נריאל את רישנו נקדמה פניו, ותודה בזמירות נריאלו. Join together at the red arrow, middle of page 12. 40 שנה אקוד בדוד, ויאמרם טועה לבבם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשפטי ואפי, אם יבואון אל מנוחתי. Page 13. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, איי איי איי, כי כל אלוהי העמים אלילים, ואדוני שמיים עשה הוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו. הבו לאדוני משפחות עמים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, זהו מנחה ובואו לחצרותיו. Page 14. השתחוו לאדוני בהדר הקודש, חילו מפניו כל הארץ, אמרו בגויים אדוני מלך, אף תיכון תבל בעל תימות, ידינמים במישרים, ישמחו השמיים ותגר הארץ, ירם הים ומלואו, יעלו שדי בכל אשר בו, איי איי איי, אז ירננו כל הצייר לפני אדוני, קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים באמונתו, יננננה ינננה We'll continue together with Psalm 97, page 15. We'll read responsively in the English. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Flashes of lightning illumine the land, the earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the Master of all the earth. Worshippers of idols, be shamed for praising false gods. All that is deemed supreme, bow before God.
You, Adonai, are above all that is earthly, exalted over all that is worshipped as divine. Light is sown for the righteous and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. Or zaru Allah tzadik, urarish leilav simcha, simchu tzadikim baronahai, vahodu lezecher kodsho. Page 17. Mizmor. שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו, וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו. לבית ישראל ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו. Page 18. הריעו לאדוני כל הארץ, פיצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר. הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, תבל ויושביה. נהרות עמך וכף, יחר הרים ירננו, לפני אדוני קיווה, קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים במישרים. ינאי יננאי יננאי Page 19, Psalm 99. Adonai malach, yirgezu amin, yoshev kruvim tanu taret. Joined together at the arrow, 3 lines from the bottom, page 20. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehar kodsho. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehar kodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. This time we rise as we turn to page 21, Psalm 29, the 6th and final psalm representing the 6 days of the week before we officially welcome in Shabbat. Mizmor leDavid, havu l'Adonai b'nei Elim, havu l'Adonai kavod va'oz yainanai, havu l'Adonai kevod shemo, ishtachavu l'Adonai behadra kodesh, kol Adonai al hamayim, el hakavod hirim.
kol Adonai behadar, kol Adonai shover arazim, v'shaber Adonai et arzei halvanon, vayarkidem kemo egel levanon, v'siryon כמו ונראים עיניים, כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול לעלות ויחשוף יערות ובהיכלו כולו מרכבו, איי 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 אדוני למה בול ישב וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. יא נה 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 נה, יא נה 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 נה, יא נה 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 נה, יא נה יא נה נה. You may be seated as I will welcome in the Shabbat bride with Lecha Dodi, page 23. Tanana, yanana, lecha dodi, yanana, yanana, likrat kala, yanana, yanana, panei Shabbat, yanana, yanana, nekabela. שמור וזכור בדיבור אחד השמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשם ולתפארת ולתהילה. תנני ינני לך דודי, ינני ינני לקראת קהלה, ינני ינני פני שבת, ינני ינני נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נעשוך סוף מעשה במחשבה תחילה. תנני ינני לך דודי, ינני ינני לקראת קהלה, ינני ינני פני שבת, ינני ינני נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה קומי צאי, מתוך ההפכה רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. תנני ינני לך דודי, ינני ינני לקראת קהלה, ינני ינני פני שבת, ינני ינני נקבלה. page 24. התנערי מעפר קומי לבשי בגדי, תפארתך מעל יד בן ישי, בית הלך מקורבה אל נפשי גאלה. תנני ינני לך דודי, ינני ינני לקראת קהלה, ינני ינני פני שבת, ינני ינני נקבלה. התעוררי, התעוררי כי באורך, קומי אורי אורי אורי, שתדברי כבוד אדוני עלייך נגלה. תנני ינני לך דודי, ינני ינני לקראת קהלה, ינני ינני פני שבת, ינני ינני נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי
ומטעמי בך יחסו, עניי עמי ונבנתה, עיר אל תילה. תנני, ענני, לך דודי, ענני, ענני, לקראת קהלה, ינני, ענני, פני שבת, ינני, ענני. נקבלה, page 25, והיו למשיסה, שוסייך ורחקו כל, מבלייך יסיס עלייך, אלוהייך כמסוס חתן על כלה. תנני, ענני, לך דודי, ענני, ענני, לקראת קהלה, ינני, ענני, פני שבת, ינני, ענני, נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני, תריצי על יד איש, בן פרצי ונשמחה ונגילה. תנני, ענני, לך דודי, ענני, ענני, לקראת קהלה, ינני, ענני, פני שבת, ינני, ענני, נקבלה. בואי בשלום, עטרת בעלה גם בשמחה, ולצולה תוך אמונה, עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה. תנני, ענני, לך דודי, ענני, ענני, לקראת קהלה, ינני, ענני, פני שבת, ינני, ענני, נקבלה. You may be seated. As now that Shabbat, we've welcomed in Shabbat as a bride, we'll continue with the Psalm for Shabbat, Psalm 92, page 27. מזמור מזמור שיר, שיר ליום השבת. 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 We'll continue responsively in the English. A psalm, the song of the day of Shabbat. It is good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. You gladden me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. The arrogant do not understand, the fool does not comprehend this. The wicked flourish like grass, and every evildoer blossoms, only to be destroyed forever. Surely your enemies, Adonai, surely your enemies will perish. All who commit evil will be scattered. As my enemies gather against me, my gaze remains steady, for my ears listen and hear. In old age they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw. Odiyanavun b'seva, T'shenim v'ra'ananim yihiyu, lahagid ki yashar Adonai, tzuriv lo avlata bo. Page 29. Adonai malach, geud lavesh Adonai, oz hitazar.
אל בל תימות. נכון כיסך מאז מעולם אתה. נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות כולם, ייסעו נהרות תוך ים. מכל עוד מים רבים, אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. Na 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 ya na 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 ya na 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 ta na na ya na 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 ya na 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 na. That concludes our Kabbalat Shabbat portion of our service. Before we go on, I just want to take a moment here and say Shabbat Shalom. Glad to have you all here. Glad you're joining us and celebrating with us. For some of us, this may have been a really difficult week, in which case, it's Shabbat. The week's over. Thank God. Rough week, it's over now. Some of us had a really good week. And guess what? It's Shabbat. And we get to celebrate that it was a great week. So what I want to do is I want to offer us to reflect on the week that just was. We'll take maybe just about 60 seconds. If you'd like to close your eyes, feel free. You don't want to close your eyes? Don't. That's cool. Not going to make you. But we'll just take 60 seconds to reflect on the week. And then if anybody would like to share anything, we'll offer some opportunities to do that after. Invite y'all, especially if you have your eyes closed, to come back. Anybody have anything from the week you'd like to share with our family, our congregational family here? Don't be shy. We're all mishpacha. We're all family. How were the cookies? Excellent. You haven't gone yet, or you haven't gone? Well, I haven't gone. I'm planning on going to PA school. Okay. I haven't actually formally, gotten anything done yet. But I do have my master's degree in public health. Praise God. Take that as a compliment that someone thinks you have enough compassion to be a nurse. Nurses don't get enough credit. Yes. We don't get enough credit. Sorry. I thought you were just raising the roof. That's okay. Anybody else? Something to share? What about me? Well, the most immediate thing on my mind is this was kind of a first for me this week, is I buried a colleague earlier today. Rabbi Mark Elovitz, who was a rabbi here at Temple Bethel, 1970 to 77, so a long time ago.
I had an opportunity to talk with him a little bit last week and get to know him a little bit, but he passed away somewhat suddenly earlier, and I had the honor of being able to lay him to rest earlier today, hence the black. But it was the first time I've actually buried a colleague before, so there was a little bit of feels like a little bit of pressure to have to bury another rabbi and feel like you're doing a good job for it. But God willing, when I'm 120, I'll meet him, and then I can ask him if I did a good job, and it'll be fine. But yes. Do you know what he died from? Not exactly. I don't think he was in the best health. Generally, he had various things. I'm not sure which one in the end is actually what happened. He was the rabbi here when we first moved to Birmingham in 1976. So I knew him for a long time. Yes. And we got an email, I think, about his passing. He became a lawyer. Hmm? He became a lawyer. Yes. He left the rabbinate, became a lawyer. I think he opened a practice in Alabama, but also moved down to Florida, and I think he may have had a practice there too. Zichrono Livracha, may his memory be a blessing. So that's what's on my mind. It's maybe because it just happened a couple hours ago. Well, Like he died very young. 87, I think he was. yeah, 87. That sounds about right. He couldn't have been 87. That sounds about what the family said. Really, yeah. Yeah, born in Italian. That's what the Bible actually born in I'm like, you seem to know these things. Well, thank you all for coming. Thank you for being here, listening to me rant. But we'll go ahead, continue our service. As we'll begin with Mariv, the Mariv service, the evening service, page 39b. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kila masav b'yom hashvi'i, v'yikrehu Shabbat kodesh me'erev v'ad erev, u'natano menucha l'amo Yisrael b'kedushato. Borei yom v'layla, golel or mipnei choshech v'choshech mipnei or. U'ma'avir yom u'mevii layla, u'ma'avdir ben yom u'ben layla. Adonai tzavot shemo. El chai v'kayam, tamid yimloch aleinu le'olam va'ed. Baruch atah Adonai, hamari v'haravi. Page 40. Ahavat olam, Beit Yisrael, amcha ahavta. Torah u'mitzvot, chukim u'mishpatim, otanu limadeta. Al ken Adonai Eloheinu, b'shochveinu v'kumeinu, nasiach b'chukecha, ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו באורך ימינו, באורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה, יומם ולילה. והברכה תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. אל מלך נאמן, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך
לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם להיות על ידך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך, והיה אם שמוע תשמעו על מצוותיי אשר אנוכי מצווה אתכם היום להבא את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. נתאים את ויאמר אדוני אל משה לאמור. אמת ואמונה בשביעי קיימת גזרת דיברת לשם ושמענו וזכרנו. We'll continue responsively in the English, page 43b. You proclaim the covenant on the seventh day. You loved this day we inherited, delighting in its remembrance. From the time you bestowed it, joy filled the hearts of Yeshurun, the people you redeemed. You exalted Shabbat as a sign between us forever. In 6 days your world was formed. On the seventh day you rested. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise, as we'll join together on page 44. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל, לך אנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות ועושה פלא. מלכותך ראו בניך בו קיים לפני משה, זה לי אנו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 45. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים, ופלוס עלינו סוכת שלומך. ושמור את צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם, ופלוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני, הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ועל ירושלים. We rise, page 46. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם.
ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. We'll remain standing for the Amidah, which is recited privately in the evening, beginning on page 47 and going through page 52. Please feel free to use the Hebrew, the English, or use this time for your own personal prayer and reflection. We're going to remain standing afterwards too, so if you don't want to sit down and get back up, you're welcome to just close your book so I know when you're finished, and we'll continue together.
still praying, please take your time and finish at your own pace. As we rise, top of page 53. Hulu hashamayim v'haaretz v'chol tevam v'yachal Elohim b'yom hashvi melachto asher asa v'yishbo b'yom hashvi miko melachto asher asa v'yivarech Elohim et yom hashvi v'yikadesh oto כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. page 55. סברי חבריי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו ושבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה וראשית כי הוא יום תחילה למקרה קודש זכר יציאה מצרים קיוונו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. לחיים. Standing for Aleinu, page 56. Aleinu לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי ארצו, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגור עלינו ככל המונם, ואנחנו קוראים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, מושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובי מרומים, הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום והשבות אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. על כן נקבל לך נעלינו בצבאת שזכר כלמינת ומקוטבת ותקבל. ותמלוך עליהם מהרה לעולם ועד, כי המלכות שלך היא, ולעולמי עד תמלוך בכבוד, ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר היה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. May be seated. Before we go on, we'll take a moment to remember those who, though they no longer walk this earth, remain alive in our hearts and minds. As we recognize that today and in the last week, we observe the yahrzeits of Bootsy Abelson, Bertha Beal, Philip Block,
Morris Brook, Ann Cohn, Max Eidix, Taft Epstein, Bruce Fleissig, Leonard Gold, Joseph Goldberg, Michael Goldstein, Howard Green, Rebecca Green, Gregory Greenberg, Max Herzl, Shirley Levine, Vivian Ralston, Elaine Siegel, Annie Sheely, Molly Shyland, Leonid Shilkrot, David Solomon, Abe Stein, Ethel Stein, Ricky Hyman Tischler, and Sam Wolf. Zichronam livracha, may their memories be a blessing. If anyone is in mourning, we'll continue with the left-hand column, page 30. Ribono shel olam, Elohei haruchot lechol basar, Master of the world, God of the spirit of all flesh, it is revealed and known before you that it is our fervent desire to praise your name and to remember and honor those beloved we mentioned a moment ago by reciting the Mourner's Kaddish in the company of a minyan. May our presence today with our community find favor in your eyes and be accepted and received before you as if we had prayed the Kaddish. May your name, Adonai, be elevated and sanctified everywhere on earth, and may peace reign everywhere. Baruch Shem Kavod Malchuto Leolam Vaed, Oseh Shalom Bimromav, Hu Yaseh Shalom, Aleinu V'al Kol Yisrael V'al Kol Yoshvei Tevel, V'imru Amen. Before we conclude, first want to say Shabbat Shalom. Thanks y'all for coming. Thanks for being here and being part of our service. Excuse me. I want to offer a few brief announcements. First, even before Sunday, tomorrow morning, 9:30, right back here, Shabbat services. Hope you'll be there. Then on Sunday at 3 o'clock, we have our Movie Talk Village as we're watching the movie Welcome to Kutchers. So I hope you'll join us to watch the movie and discuss it with us. If you haven't seen or heard, we sent out a High Holiday survey. Those who were here for the High Holidays, if you can please fill it out, give us your feedback so we can try to make it the best we can for next year when we do it again. If you were not here for High Holidays, don't fill it out because you don't really have any feedback. So it's fair. Feedback is due December 2nd. This week, not a lot of programming going on because if you don't know, if you weren't aware, it's Thanksgiving week. So not a lot happening this week. Next Shabbat, our kitchen staff is taking the time off so they can enjoy the holiday with their families. So there will not be a lunch next week. There will be tomorrow, but not next week. Tuesday, December 2nd, Gen XYZ is hosting our speaker and tour guide and world traveler, Nikki Sepsis. Hope you'll join us for a lecture and a lunch to learn. You do need to RSVP by this Wednesday at noon. So that's Tuesday, December 2nd. Wednesday, December 3rd at 7 p.m. We'll be meeting, our next Torah on Tap is coming up. We'll be meeting at All Good Beverage Company. If you don't know where All Good Beverage Company, it's where Ghost Train used to be. So, and the second Ghost Train location, not the original Ghost Train location, which was Uproot, which also closed. But look it up online if you need to. All Good Beverage Company. First round's on us. Our Walking Village and our Kehillah service with Sharon Swain will be meeting on Shabbat, December 6th. So I hope you'll join us for those programs as well. That Saturday night on the 6th, there's a USY event. They're going to Top Golf with the Temple Emmanuel Youth Group. You can email Stephanie for more information. And then December 7th is a very busy day. Men's Club will be celebrating the Man of the Year, Barry Dreyer, and our Youth of the Year, my daughter, Dina, so I'm excited. I'm proud of her. Please RSVP if you would like to join us to celebrate our Man and Youth of the Year.
And if you'd like, you can even add something in the Tribute Journal. And then at 3 o'clock, there's a Jewish camp fair for all the regional Jewish camps. And then at 5:30 at the JCC, Stand With Us is doing a community update on anti-Semitism on college campuses. So it'll be all-day stuff going on the 7th. As always, there's plenty of things coming up in December, including Hanukkah's coming up soon. So read your email, check the website, do all the things. If you're going out of town for the holiday, Nisiat Tova, safe travels, and have a happy Thanksgiving, everyone. I mean, I don't really need to do that yet because everybody's going to be back tomorrow morning for services, so I'll wish you tomorrow, and then, yeah. Anyway, we're going to go ahead and conclude with Shalom Aleichem, page 73. Give you all a second to get there. Page 73. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Mimelech Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Mimelech Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Ay, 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 Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Melech Malchei Hamlachim HaKadosh Baruch Hu. Borachem Shalom Malachei Shalom Malachei Elyon Melech Malchei Hamlachim HaKadosh Baruch Hu. Borachem Shalom Malachei Shalom Malachei Elyon Melech Malchei Hamlachim HaKadosh Baruch Hu. Ay, ay, ay. Borachem Shalom Malachei Shalom Malachei Elyon Melech Malchei Hamlachim HaKadosh Baruch Hu. Bachuni Shalom Malachei Shalom Malachei Elyon Melech Malchei Hamlachim HaKadosh Baruch Hu. Bachuni Shalom Malachei Shalom Malachei Elyon Melech Malchei Hamlachim HaKadosh Baruch Hu. Ay, ay, ay. Bachuni Shalom Malachei Shalom Malachei Elyon Melech Malchei Hamlachim HaKadosh Baruch Hu. Tzedechem Shalom Malachei Shalom Malachei Elyon Melech Malchei Hamlachim HaKadosh Baruch Hu. Tzedechem Shalom Malachei Shalom Malachei Elyon Melech Malchei Hamlachim HaKadosh Baruch Hu. Ay, ay, ay. Tzedechem Shalom Malachei Shalom Malachei Elyon Melech Malchei Hamlachim HaKadosh Baruch Hu. Shabbat Shalom, everyone. Wishing you a peaceful and a restful Shabbat, and I hope to see y'all in the morning. Shabbat Shalom. Yeah,